Caan pha sunglawi ngai kin zawn lehtu kin Pa kin Pathian a hmin thangphat umtu seh. Ramsong rampuai umtu kin Zanniatmi le fate, Pathian thu ah kin cak thil tuh hnakah, kin um hmun ṭen ah Pathian kihzah niu ah kin um tlang thil tuh hnakah tiin, he Zanniat hmuifu aanka he tawlrel hnak i le Zanniat hmuifu aanka phechin vek sen ning kut nem ning awi ing. Tunia caan ah kin ruat tlang tuh hnak Pathian thu, sual sawm hnak nehtu ti hnak thu tu i le sual sawm hnak he kon ti bangin nehtu i sing. Kin sik ṭhim tuh hnakah Baibal a kin zirh hnak amah Jesuh Khrih rori khiah kin sik ṭhim tuh hnakah kin zirh le kin sawm a i bang pah in tunia caan ah minungte cungin minungte sik fangin tu semkhim lo caan vel tam ngai um man, cung tlak lo, cung thil lo hnak thil tam ngai um i, camanin kin sik ṭhim tuh hnak ber Jesuh Khrih amah rori a nun hnak, zeiti bang a sual sawm hnak tawk ei, zeiti bang a neh i ti hnak he tunia caan ah sik tuh i sing. Thupui ngai i hemi he zeiman tifang ni siar ni siar in sual sawm hnak he tawk ṭiau in a sing. Kinmah um hmun ṭen ah, kinmah tawk zawn ṭen in, rauhla lam a puitling te khai, rauhla lam a puitling dan a zir in le, rauhla lam a nauta te in khai, kinmah rauhla lam a nauta kin i hnak zawn zawn in he sual sawm hnak tawk te i sing. Camanin kuat 1 Korin a khampui 10 a cik 12 hnak a zei ti? Mi pakhat khat in kho ngai in ding ing tiin ruat dun i le khaw tlutuh lo in ralringtu seh ti. A hat bik te khai he a tlu thei pah i manin ralringtu seh. Cen Hebru a khampui 4 a cik 15 hnakah kin sangbawi sangin kin ṭawnṭai hnak kin lingsah lo tu i lo i, Jesuh Khrih kin sangbawi sang ber i puithiam tiin ko i sing. Cami puithiam sang ber he kin ṭawnṭai hnak te lingsah lo tu i lo i ti. Ani tu kin ṭawnṭai hnak, kin cak lo hnak te kha kin lingliang a ca. Cami cak lo hnak, ṭawnṭai hnak te pawl song an neh hnak kin co tuh hnak khai lam kin selsah de. Hallelujah. Camanin kinmah bangin sual forh hnak a phun cang a tawk ve mi i, i khal sela i, ani tu sual lo i. Sual forh hniksak hnak, sual sawm hnak, cu hnak tam ngai tawk ve na pui a ca, sual ah tlu lo niu a, a umtu kin Bawipa Jesuh Khrih i, cami nun hnak he kin sik tlang tuh hnak, kin cung tuh hnak ber i hang. Caman tunia caan ah sual sawm hnak, sual forh hnak kin tawk fangin Jesuh Khrih nun an kon tin neh hnak co i ti hnak he sik tlang tuh i sing. A hleice in Matthai a khanpui 4 a cik 1 in 11 hnak songah Jesuh Khrih amah rori Satan a sual sawm hnak a tawk fang kon tin neh hnak co i ti hnak he sik tlang tuh i sing. A hmasa in song en hnak nei riang. Bawipa kin Pathian kin ittu, ni siar ni siar in sual sawm hnak phun cang tawk de ing cami lakah nehtu kin i tuh hnak nang a lam kin selsah i si. Cami na thu ah kin dahsah a, nangmah rori khai leivum na kawi lai caan ah sual te pawl kon tin neh i si ti hnak he nangmah rori kin hmuh zo i si. Caman tunia caan ah he sual sawm hnak te neh hnak lam khung he kin hmuh tu lai rauhla thianghlim hmangin tluang ngai le felfai ngai a kin nun kin hmang thiam thil tuh hnakah kin cuk kin zirh tu hram law, Jesuh Khrih min sawn ngen in kin Pathian. Amen. Mate a khampui 4 a cik 1 in 11 tian siar zian zo a sing khaw, rel zian zo tu i sing. Cen Jesuh tu Satan in sual sawm tu in rauhla in ramkhing ah fehpui i, ni 40 le zan 40 rong lo in a um hnuah Jesuh tu a ri kam ngai i, cia fangin Satan a hnenah kawi ai, Pathian ai fapa ngaingai i le si khaw, he lungto te he sangah cangtu in thu petu, tiin ti. I khal selai Jesuh in Lai Thianghlim in minung nun hnak tu rong lekin i lo i, Pathian hmurka i a suak hnak ponkam sawn in i, tiin ti, tiin sawn i. Catian siar ria sing khaw a zom in rel hnuah zian zo ah siar leh tu i sing. Hetengah ni siar ni siar in sual sawm hnak te kin tawk fangin kin lingkul hnak thil pali rel tu ing. A pakhat hnak ah sual sawm hnak he Pathian in siang hnak i, sual sawm hnak, sual forh hnak, kin tawk hnak te he Pathian a siang man a tawk i sing. Mi tam ngai in tu Pathian fate kin i fang tu sual sawm hnak kha tawk tu lo, lampui kha tluang liang tu, a zong a za he sem khim liang tu ting kai he mi tam ngai in ruat sual hnak nei dei na sing. In a pui le hetengah zei hmu i sing. Jesuh tu Satan in sual sawm tu in rauhla in ramkhing ah fehpui i ti, rauhla in fehpui i ti. Caman tu nia caan ah sangtu mi le fate rauhla thianghlim nei hlen i sing. Kin sungah rauhla thianghlim a zom zetin kin umpui hlen i. In a pui khal khaw cami rauhla thianghlim in vel tam ngai caan a tu sual forh hnak, sual sawm hnak lakah kin hoi caan khai, kin feh siang caan khai tam ngai um dei. Cami kin hoi caan he sual tu seh, bah tu seh ti lam i lo in, sual sawm hnak, sual forh hnak te neh hnak nun nei a ca, cami neh hnak nun kin nei a ang hnak tam am am kin nei tu hnak ah Pathian in sual sawm hnak te kin tawk ruai dei, zei tu in, neh tu in. Hallelujah. Neh tu tu i sing kin he. Zeiman Pathian a Jesuh Khrih ah neh tu a kin dah zo man i. Cami he a tawh niu, a cabi niu ling ngai le sing khaw, sual sawm hnak te neh thil in a. Kinmah tisa, kinmah fim hnak, kinmah thiam hnak menma le khuaruah hnak te menma in tu sual sawm hnak he maw a neh thil lo in a sing. In a pui khal khaw, Pathian thu le rauhla thianghlim le amah Jesuh Khrih nun cuk hnak kong hoi hnak lampui lam, step by step nin feh zian zo i le sing khaw. Neh hnak um thil i khaw. In a pui le kin neh thil tu hnak ah kin lingkul hnak thutak Pathian thu he ciang ngai a lingkul i sing. Pakhat hnak ah kin rel hnak, sual sawm hnak, sual forh hnak, phuncang kin tawk hnak te he Pathian a siang hnak song ah tuar i sing, tawk i sing ti he hetengah hmu thil i sing. Kuat khat Peter a khanpui 4 a cik 12 in 16 ah. Cami 19 hnak tian lam siar i le sing khaw, sual forh hnak thu hmu i sing. 12 in siar tu ing, kuat khat Peter a khanpui 4 a cik 12 in, i it hnak i rualte, a har ngai cu hnak ning tuar man in mang bangin um mah i, ai su in khai tawk lo hnak harsa hnak kin vum ah hleng ce tiin ruat mah i. Cami he thupui ngai, kin cang ce fang tu sual forh hnak, kin cang ce fang tu harsa hnak lam khung ah kin hleng ṭiau ṭiau, kei cang ce fang tu zeimah he bang tawk ing tiin he ruat mah i ti. Bible ah zei kin ti, ciang ngai, ai su in khai tawk lo hnak, harsa hnak kin vum ah hleng tiin ruat mah i law, kin ti. Vel tam ngai tu cami kin ruat de ma na kin tlu kin bah de. Kei cang ce fang tu hiti bang a harsa tawk ngiau. Kei cang ce fang tu Pathian a it ce lo i. Kei cang ce fang tu Pathian a daihsah hnak kha i co ruai lo i bang tiin he kin maniu in ruat sual hnak nei de sing. Hemi khuaruah hnak he sual a pha lo, a dik lo, a hmaan lo hnak khuaruah hnak i. Harsa hnak he mi vum ah kha hleng ce lo i, kin vum ah tu hleng tam cuang i tiin ruat mah a sing i tiin Bible ah kin forh i, Khrih tuar hnak a kom duntu ning i man in lungawi tu sawn i, Jesuh Khrih a tuar hnak te khiah tuarpui ve tu ing tiin harsa hnak ning tawk fangin ruat tu sawn i ti. Mi tam ngai he maw? Harsa hnak tawk fangin Pathian he rinsan ngam de lo i sing. Mi tam ngai tu, tu nia caan ah Satan na per hnak phuncang, prophet loi loi, zei loi loi dung maw? Songen thiam ang loi loi, zei loi loi dung maw? I lo le khaw hrekkhat te tu, lukawng te hmun angki san sil he, keimah angki ang, angki san te sil a ca, cabang te hmun, lukawng te hmun a ka feh a ca, ur bawl tu a feh maw? Ngai ngai tu Pathian hmai ah rauhla zuar in a sing he. Satan hnenah kin rauhla zuar in a sing. Camanin Khrih Jesuh khai amah rori ro ngai tuar hnak he Khrihfa te, Jesuh na lun te ning tuar ve fangin Jesuh Khrih tuarpui si. Jesuh Khrih he A tuarhnak ah ningte kha tel ve i si, cama angtu sawn i kin ti, tuarhnak a hlengfang. In a pui le tuarhnak song ah kin tlu, kin bah, kin sawn, kin sung i le kha tu maw? Cami tu thinhnawm kul ngai tu i tuarhnak he siatcamhnak i lo i ti he lingtlang ṭen i sing. Tunia caan ah u le nau ten kin hlum cen, thil phalo, siatton, thih le pai kin tawk caan ah kin ittute le kin daihtute in tu kin tuarpuina kutken niu thawn, ar niu thawn, songenhnak niu thawn, ponkam niu thawn, lai niu thawn, phone niu thawn kin tuarpuihnak he lar ruai i zeitlukin thinnuam kul i cabang tuarpui kin nei he. Cen kin makhai midang kin tuarpui thiam he a thupui ngai i lo i maw? Cabang pah in Jesuh Khrih a tuarhnak he kin tein nisiar nisiar a sualforh hniksakhnak te, kin tawk a harsahnak, kin vum a tlunghnak te he Jesuh Khrih a tuarhnak tuarpui sing ti. Cama aw Jesuh tuarpui ngah tu ve, Jesuh man a tuar ve ti he angtu i ti. Hnahluntu hmasa te he Sanhedrin te a pom le Pathian thu tlang au mana, Thuthang Pha tlang au a, nuam hmun cang ah mit cang hnenah Pathian thu rel fangin he tun le tun pom i ca Sanhedrin te vel khat vit dek a ca, khau dek a ca, tuar ngel ngau i a suak fangin ti. Cateng Sanhedrin te khawt in a suak fangin a thinlung ah he anghnak dim i ti. Zei anghnak maw? Aw, Jesuh Khrih man a kin te he tuar ve. Jesuh Khrih mi ropui, Pathian Fapa rori hrang kin kha tuar ve he a songlawi dan ti ca ang sawn i ti. Hallelujah. Khuaruahhar kul ina, u le nau te, Pathian thu ti hnak he minung khuaruahnak dah a leh lawk pui ina, ina pui khal kha maw? Jesuh Khrih kha rel bang e. Ningte tu in hlun te i si, leivum ai i lo i si, leivum mi te ning hua fangin ngaih tam mah i, zeiman fang keimah i hua hmasa i, ning vit tu i, phuncang ning bawl tu i, thunei tu ma khai ning dah tu i, ning keng tu i, na pui lau mah i, leivum khiah neh zo ing. Lau mah i law, leivum khiah neh zo ing khaw. Caman tu nia caan ah sualforh hniksaknak, kin tuarhnak te he maw, Pathian a hmu hlen, Pathian a sik hlenhnak song ah tuar i sing khaw. Pathian in tlu le bah tu le sawn tu tian in he kin tuar siang, kin tuar ruai siang tu lo ngaw ni. Siar ve ri a sing khaw. Khrih hluntu ning i manin mi in zoh ning suam le khaw lungawi tu i, zeiman ti fangin Pathian rauhla, rauhla songlawi ning vum ah um i ti hnak i. Jesuh Khrih manin pakhatkhat kin sung hang, Pathian fa kin i manin ai tuhnak te ai ngah lo, ai kin hiamhnak te sup kul hang i le khaw. Aw, ning song ah rauhla songlawi ngai nei hang i si, caman ang tu i kin ti i. Pathian fa te lo tu maw, a song ah rauhla thianghlim nei lo na. A song ah rauhla thianghlim nei lo manin cia, zeizei bawn in khai nuam ngai in, zeizei tawk in khai kon ti ang in um in khai remcang liang a um i. Ina pui Pathian fate tu maw, kin song ah rauhla thianghlim um fang cia, kin duh ngai hnak te khai he kin ai fangin rem kin ti lo hnak tam ngai hang na, kin ding de hnak te khai, mi kin rel hnak, mi thusia rel kin hmang, kin ka a suak hnak te khai he maw, sup kul hang. Rel kin hiam ngai na pui ca, sup ten tau kha maw, a har ngai na, ca kha tuar hnak phun khat hi. Khrih manin cabang ning vum ah hleng i le khaw, ang tu i zeiman maw, rauhla songlawi ngai he ning song ah um i ti ca i ti. Khristian ning i manin tuar i le si khaw, zak thi mah i, Khrih hming a kengtu ning i manin Pathian hnenah lungawi thu sawn i, harsa hnak thu te hmuahhmuah kin rel thliah thlo na pui khaw, ang tu i, ang tu i, ang tu i kin ti lehlam ina. Camanin sual forh hnak, sual sawm hnak te he kin thinhnawm tu le lungsia kin um tu hnak ah Pathian a kin vum a hleng ruai hnak i lo in, kin ang hnak tam am am tu hnak ah, amah rinsan am am a, ke kin kalsuan a, Pathian fa kin i hnak he dak am am tu hnak ah, sual forh hniksak hnak te he dak de i, sui kha he zeitlukin ciang i, zeitlukin mawi i, zeitlukin citi ti hnak he mei a rauh ngai a, saruai fangin he sui a cit, sui a dik a tak he dak am am i, cabang pah in sangtu mi kin i hnak he a angkul zia, rauhla thianghlim umpui hnak kin nei zia he harsat hnak, hniksak hnak, sual sawm hnak, ni siar kin tawk hnak ten he dak rawi am am i, Pathian fa kin i hnak, kin mawi hnak, kin thianghlim hnak, Pathian fa rauhla thianghlim umpui hnak kin i hnak te he sual sawm hnak, sual forh hnak, harsa hnak te kin tawk fang dak am am i na. Inn he zeitlukin kho i ti hnak, zei fangin dak i ti fangin khuahu zuang fang dak i. Inn he zeitlukin pha i ti hnak he ruah a si fangin dak i. Cabang pah in kin nun hnak ah khuahu zuangin ruah te si fangin he Pathian fa kin i hnak he dak am am man angtu i, angtu i. Cemanin Pathian tumtek hnak bangin harsa hnak a tuartu tein Pathian tumtek hnak bang niu in harsa hnak a tuartu tein thilpha bawn hnak manin Pathian hnenah zeizongza ap duntu seh. Pathian daih hnak bang niu a tuar i singtu nia caan ah a lo vang kin tuar hnak te pai tu lo ngawn i. Cemanin tuar fangin he zeitu i si, a nun hnak he a bawn hnak te Pathian hnenah ap tu ngawn seh ti. Cia i hang sual sawm hnak songah kin zir kul hnak tu mah a veve Pathian hnenah ap dun. Bawipa, kei tu neh den tu lo in khaw, i bawm tu law. I nun hnak he nang a i khaw. Cama sual sawm hnak he Pathian siang hnak songah kin tuar hnak i, kin tawk hnak te i, Pathian a kin hmu hlen i khaw. Mi te a tuar awng lo hnak kha tuar i lo i sing. Kin tuar zoh lo, harsa hnak kha i Pathian a kin tuar siang lo ngawn i. Pahnih hnak ah zei hmu i sing he tengah sual sawmtu he Satan i. Sual sawm hnak he catin maina ngai in dah menma tu thil lo i. Zeiman cefangin Satan a hnenah kawi ai ti. Sual sawmtu he maw? Remcang caan niu si a cakin hnenah kawi de na. Ding zeuh tu in, pon zeuh tu in, a thup niu a lang zeuh tu in, a remcang ngai caan si a ca kawi de. Camanin sual sawmtu he Satan i ti he linga sing i. Satan tu zei bang i? Kawtkhat Peter khampui 5 cik 8 hnak ah fimvar niu in umtu i, ralring in umtu i, ningral Satan he dawp pha si in a huktu hnelhno, chintit bangin vak hnelhno i. Huk dum do a ca. A ai tu hnak chin, sin chintit vak bang i khaw. Tin he, he tengah thuṭhim hnak in dah sa i. Caman Satan tu maw? Kin daw tu lo i khaw. Kin daw bul tu lo i khaw. Caman ralring tu i, fimvar tu i, Satan in zei bang a mi bawn de i, Satan in mi he kon ti zawl de ti hnak he, Satan thu he ong ngai kin kul e maw? Bible songah hmu i sing. Fimvar ni um tu i law, anih tu kon ti chintit pakhat, pawpui pakhat in a ai hiam hnak sa de i le khaw. Zeiti bawn i? Daw lo na. Daih tawkin ai a sa te kha zik berh. Cati tian raurin chintit pawpui tein sa a deh fangin ai berh de khaw. Caman Satan in takin daw tu bul lo, mualpho nek nek. Mi hmai kha, mit hmai kha ma nei tu lo tian amah kin nun hnak siat suah tu rori he tum ṭiau i khaw ti hnak he. He tengah hmu thil i sing kuan hnih Korin a khampui 11 a cik 14 hnak ah cami he ngaihsun ur tu zei khai um lo i Satan rinin a tleu vancungmi bang cang thiam i a cunglam ah thil a rel hnak. Satan a na perhnak te pawl rel e. Ngaihtam mah i, cabang thil tu zai ngaihtam pham, amah Satan rin he maw? Vancungmi bang, tleu bang khadak dei na khaw, ti na. Cama tu ni a caan ah Pathian hming bang bang in mi tu lam a kha rel zo i sing. Profet bang loi loi, songen thiam bang loi loi, cati ang loi loi dak te maw? Satan tleu vancungmi bang a kin muh lakah kin zawl tu a kawi hnak te. He Bible lai thianghlim pua um hnak hmuahhmuah tu rauhla thianghlim i thil lo hi. Zeiman he mi Bible tu rauhla thianghlim i ngan hnak man hi. Bible sang tu i le sing kho. Bible pua a um hnak le a mer hnak le pon hnak ponkam te hmuahhmuah he rauhla thianghlim hnen i thil lo i. Caman in cia Bible sawn a cek ci i lo in khai Bible thawn ah a kaih dun hnak, cuk dun hnak te pawl he Pathian thu rauhla thianghlim ah kin rel hnak hi. In a pui, hetengah vancungmi he, sorry, Satan he, tleu vancungmi bang a cang dun thiam i ti, han saung e, kin zawl tu hnak ah e, tun ni a caan a tor um ang e leilung vum ah. Kinmah ram ah khai, thuanthu a kha tam ngai hmu sing, tun ah khai, hmun tam ngai ah hmu i sing. Caman in Pathian thu bang bang a dak hnak hmuahhmuah he Pathian thu i siau lo i khaw. John kuat 1 a khampui 4 song ah ciang ngai a kin rel i. Rauhla zongzong he sang mah i. Zeiman Antichrist rauhla Jesuh Khrih dodaltu ti ca i. Antichrist tu Khrih dodaltu, Khrih tawngtu pa i rauhla te kha leivum a tam ngai i ti. Khrih dodaltu rauhla tu zeibang maw? Tleu vancungmi bang a han saung lawk e. Ai su Satan tu a kipui thawn ang kihangpui sila cakin hnen ah Satan in kho maw na ngeu tu in kho. Sual na sawm tu hiang kho. Kin ti tu lo pui. Caman sual sawm hnak ti hnak he maw? Satan hnen an kawi dei kho ti khai he ralring thiam kin khul i. Satan tu mi tua kin sik hnak tleu vancungmi bang kha dak dei ti. Cen Bible song ah zei hmu i sing? Genesis a khampui 3 ai pan pah in kin sik fang in Satan ai mi a zawl dan lampui pathum um i. Kuat 1 John a khampui 2 a cik 16 hnak ah leivum ai thil hmuahhmuah sual hnak tisa in a hiam hnak, tisa cak hnak, minung in hmu hnak le amah te daih hnak, mit ai cak hnak, minung ai tluang khawng hnak ai ruat hnak thil hmuahhmuah, tluang khawng hnak, hngal hnak, lungthin. Hemi pathum he Satan ah Genesis a khampui 3, Evi le Adam hnenah a kawi lai pan pa hemi ṭiau i a hang tisa cak hnak, mit ai cak hnak, Evi in taksa hrangah a ei hiam le a mit a si ka ca a mawi zia le cen hngal ti Pathian tluk a um tu zei tlukin, fim tu zei tlukin hiam ni mah le mah puar thau hnak te pawl le Satan hnen an i. Caman Satan in tu maw ni siar, ni siar, na tisa, na taksa rori na duh hnak te hmangin khai sual na sawm thil i. Zu le sa nuam cen hnak, nu le pa sual hnak, cen mit cak hiar hnak, mit a cak hnak phuncang, kin sik hnak de, TV lamah, phone lamah, computer lamah, cabang te khai Satan in a ca he, Satan a kin zawl, Satan a sual kin sawm hnak i kho. Min ai su kha hmu lo in khai, kinmah um hmun niu a khamah, Satan an tu phuncang a sual kin sawm mit a sik hnak, cak hnak te hmang in khai. Calek i lo, nun hngal hliam hnak te. Kei tu i angki pha deuh na maw? Kei tu kin motor tu ani te motor ta ani model hnuat a deuh i bang. Kin saingke tu maw nauh sung paw i ang. Ca kin rel hiam li hnak tu zei i. A pha ngai ca kin na per hnak kin bawm bang ngai ti lam i lo na. Ani te tu zei a hlun ngawn i ang kin ai he a thar i. Hngal hiam hnak te he. Minung nun hnak ah Satan a ci kin dah sah dei kho. Hngal mah a sing i Pathian kut cak hnia ah hnia cuh nin um tu lai a tikcu fang Pathian a khai sang tu i. Tia Bible ah James aw kin ngan sai. Cama Satan tu hemi pathum ṭiau i kho kin zawl de. Cami kin zawl ngah tu hnak ah hmasa ber ah zu, hmasa ber ah sa, hmasa ber ah nupang pasal hnak kin dah vut lo. A hmasa ber a kin zawl dan tu zeitin maw? Bible Lai Thianghlim niu he lo hmang ve de e maw? Tuna khai, hetengah Satan in Jesuh tu Jerusalem khawpui thianghlim ai biakinn ah fehpui ai a hnenah, Pathian Fapa i le si khaw heta in dawptu. Zeiman ti fangin Lai Thianghlim ah Pathian in na hiang ai a umtu vancungmi te thu petu i, amah te kut in na domtu ai, na ke tu lungto thawn khidun tuh lo i, tiin um i, tiin ti i. Satan in Bible lo hmang ve e maw? Lai Thianghlim song ai. Camanin Satan in kin zawl i ti hnak he thutak bang loi loi thah thah, Bible bang loi loi thah thah niu thawng khai he kin zawl de e. Cama hemi hiang a lau kul ngai hnak. U le nau, nu le pa, it hnak. Pathian thu rel thiam thiam te khai he maw, vel tam ngai tu a lau kul ngai nai. Lau kul ngai. Leilung vum a kha mi tam ngai um i. Pathian thu niu he tlawm niu lang a cia minung khuaruahnak philosophy tam ngai. Cuk te pawl. Pawl sana kha lo um zo i. Cama minung khuaruahnak te pawl kha ning zawl ma se. Kolosa song ah. A khampui 2 song ah hmu i sing. Minung ruahnak philosophy tam ngai tun lai caan ah khangso caan kin i man. Bible khuaruah dan tu a auh zei tiang pawl. Bible tu lang ve na pui a ca a hiam hnak ni niu lang. Genesis a khampui 3 ah khai Pathian ponkam Evi in a lang fangin Satan in kha hmang bang e. A hrek lang e ni tu. Pathian thu ang niu dai te ca, bo lang de ca, a dai hnak niu lang a ca, a leh lawk pupui in he. A dik ve kin pian sa de maw? Caman Bible, Lai Thianghlim ah ca ti ngon um na pui kho. Cami Bible tu maw? He ti hnak kha i thei ang. Amah te ngan lai sana tu ca ti ca, tun lai sana tu ca ti man, ca ti deuh lo kha i thei ngaw niang. Ti ang dung a zulh zau hnak Bible Lai Thianghlim e a ngan bang rori in le kin cuk bang rori a cohlang tuh lo a, dong song hiam tuh lo ni in kin song ah, sangtu te song ah na per de na Satan he. Camanin Satan he Lai Thianghlim Bible kha hmang de i ti hnak he ling i sing. Zeitu i sing i le kho. James a khampui 4 a cik 7 hnak ah, camanin Pathian daihnak bangin hluntu i, Pathian daihnak he hluntu tek ngiau i, cen Satan he tawngtu i lei tlan teu tuh ngaw ni. Hallelujah. Satan tu maw a sung cia ngaw niang. Kin tu a sung, kin ma sawn he sung cia dah a ca, Satan tu hat ro a ca, sual sawmnak tu kin neh chin lo hnak lo le kin net ang a ruat de hnak he i lo i. Satan tu tawngtu i lei tlan teu tuh i. Zeiman leilung vum mi te song ai umtu hnakin kin song ai umtu hat sawn i ti. Lei vum mi te song um hnak tu Satan e maw? Satan hnak tan kin song ai um hnak rauhla thianghlim hat sawn i. Hallelujah. Camanin harnak sual sawmnak te kin tawk kin khai lau tuh lo i sing. Cen Satan rori kin sual kin sawm de tu he ti zong cia ling thiam a sing kho. Satan tu tleu vancung mi bang phaziar bang a dak de, mi pha bik ang a kin hmun a kawi de, kin daihnak niu bang a Bible Pathian thu niu khai hmang de ca nunhnak lamkhung cang lo, dik cang lo hnak a kong kin hoi de. Note ber fangin tu kin tlu kin sawm. A pathum hnak ah zei hmu i sing ti fangin, zei fangin Satan in sual kin sawm i. A com zong in rel a hang sing kho. Jesuh Khrih zei caan ah Satan in sual sawm i ti fang. Pakhatnak ah Pathian ca nung ben rong ul sawng in a Pathian rori ben tengah sual sawm in a. Caman Satan in zei caan ah sual kin sawm de ti fang, Pathian hrangah nung bangin, Pathian hrangah pe bangin, Pathian hrangah kin nung lai, kin nung ben, kin cak lai tengah, kin caknak te kin eksah berh tun he kin hmang de na. Caman Thuthang Pha tlangau thiam bik bik te, Pathian hmintang te kha maw, paisa daih i le kho, paisa kin sawn ruai, nupang daih i le kho, nupang ah kin sawn ruai, aih le din lamah sup ben lo tu i le kho, aih le din lamah sabit khuat khat niu in pan ai. Biar niu ngawn hen, cawl com hnak ngawn hen, phun cang in he, Pathian mi le fa, Pathian mi hman ropui ngaingai te khai he, a cak ngai lai tengah, a kaiza tha siatsuah tun Satan a tum dei. Cen zaifang i ni 40 rori rong ul ben a cia hat ngai rauhla dim a cak ngai lai tengah cama nehhnak kin co lai takah khai Satan he kawi de. Sual forhhnak ben hang, sual sawmhnak te kha neh hang ing, tin he hat ngai banga kin ruat dun lai caan ah Satan in tu hngalhnak in maw, tluangkhawnghnak in maw, ralring man lo lai ah kin sawn, kin tlutua, kin bawn de. Zei caan ah Satan in kin sual kin sawm de lai ti fangin kin kulsam liat lo caan ah i. Hetengah Jesuh Khrih ni 40 sawng rong ei lo, rikam liat lo hang rong ei tuh a cak ze teng, rong ei a hiam lai tengah lungkhia sik cuk law, sangcang ruai thi lang si nang tu Pathian fapa ang si. A khun ei kin nei hnak te. Bawn tu, bawn thil ang si. Pathian fa men ma zeiman, hetiang tang bawn thil pa ang si nge, tiang a Satan a kin zawl de, zaifang maw, kul liat lo caan fang. U le nau te, sizung kin to, paisa kin kul liat lo caan khai ah, kin kul ber hnak he paisa i lo na amah Pathian thotho. Cak hnak neitu Pathian he kin kul ber hnak hi. Kin mualpho hang. Rualpui dang ten maw, midang dang ten he kin hupsalai kin daih hang. Minung te pawl thudondon a zawl a kin hup tu in mi kin zawl hnak te khai. Ngaingai tu maw, kin zakthi kin hup tu hnak ah minung kin kul ber i lo ina, rualpui kin kul ber i lo ina, kin kul ber hnak ah amah Pathian thotho. Caman, zeimaw na kul liat lo, i kul liat lo caan ah, aw Pathian nangmah na kul ber ing ti he amah ah lut a si ngi. Calo fang tu maw sual sawm hnak ah tlu thei, bah thei kho. Cutengah Jesuh Khrih in zei ti pa, minung tu sang le ka nung tu lo pui, Pathian kam suak thu a nung tu i ti. Pathian thu, amah Pathian ai a meng, Pathian a ka suak hnak thu he kin kul ber hnak na, cak tu seh kin ti le khuazei. A pon kam khat ah cak hnak um tete. Caman kin ur liat lo lai caan ah kha maw, Pathian he phatsan ma a si ngi. Mi phatsan in kha kin phatsan hlah si ngi maw? Pathian in tu kin sik hlen i kho, kin tuar hnak te kin sik hlen. Job hmu bang si nge, tuar ngel ngau na pui kho, a ka hrimhrim in Pathian phatsan siang lo. Thil pha i dong hnak Pathian hnen i ngah bangin, thil pha lo te tang ngah tu zei poi i, ti pah i. Caman hmuifu pakhat hnuah pakhat siar in, remcang lo hnak te um in khai he, kan ben a si ngi. A hnawt a ber hnak ah, zeitin do neh hnak Jesuh Khrih in co i, zeitin do tu i sing, sual sawm hnak te. Sual sawm hnak in neh thil hnak um sun tu Pathian thu Bible rauhla vang kin hmang tu he a thupui nga. Efesa khampui 6 a cik 17 hnak ah, rauhla i ning pe hnak ralvang ca in Pathian ai ponkam khia awh tu i. A Bible pui awh men ma i lo i kho maw? Rauhla pe hnak thu. Bible Lai Thianghlim siar a cia rauhla thianghlim kin pawl hnak. Cami kin lingfiang hnak. Pathian thu rel tu ten kin rel a cia tu nia caan ah khai. He sual sawm hnak te neh hnak he Pathian lek ah um i, Pathian thu Bible lek ah hmadun hnak lek ah um i ti hnak he zir sing ca he Pathian thu tak i pom tu ngiau, awh tu ngiau, na vang i hang he mi he Satan khe do tu i lai, tlan teu tu i. Ciang te he kin vang i hang. Caman vang tu maw? Bible he kin vang i hang. Rauhla thianghlim ai pe hnak ti. Kawl in tu wing in do i da ti. Caman vang a nei tu he kin mah i lo sing. Rauhla thianghlim i. Cami rauhla thianghlim ai man cia he Pathian thu Bible kin hiam caan caan ah kin daih dan na siar a cia hmang dek men ma i lo in. Tangdor hnak ni thawn Bawipa i cuk tu law, na thu he i cuk tu, ni siar, ni siar in Pathian thu he siar ṭiau, ngai ṭiau, siar ṭiau, ngai ṭiau. Cami he kin thin song a dah tu. Cami kin thin song a dah hnak he rauhla thianghlim in kin kul caan caan ah ral neh hnak ah hetengah kin song a tleu in Pathian thu he dak ruai dei. Mi a kin cim caan ah, mi a kin hua caan ah na ral te i tu law ti hnak Pathian thu tak he rauhla thianghlim a hmang a cia kin nun ah neh hnak kin pe de. Thungrul hnak tu Bawipa i sawng en tu i lai Pathian kut ah ap tu ngawn i a lu vum ah meiling dah thawn bang tu i kho. Kinmah kin lehrul hnak tam Pathian a lehrul he a semrem sawn i ti hnak he ling ciang i le sing kho Pathian thu vum a hmadun hnak. Caman Jesuh Khrih in a vel thum pah in dan pesal hnak a khampui 8 a cik 3, dan pesal hnak a khampui 6 a cik 16, dan pesal hnak a lian 6 a cik 13. Satan a sual a sawm cangin Bible rori vum a hmadun a ca, Bible rori he rel a ca, Bible rori bangin he neh hnak co i. Hallelujah. Caman tu nia caan ah kin ral vang, kin ral neh hnak he Bible Pathian thutak i kho. Thutak lo ah au dek men ma. Hallelujah, vel 100 kha au he ral neh hnak i cuang tu lo i kho. Pathian thutak vum a hmadun a nun taktak a hallelujah ti fang a neh hnak in a. A vel zeizah ma neh hnak kha i cuang lo. I lo le kho thil pakhat khat thinglam teh maw bawn a cia, i lo le kho zei maw bawn ve men ma in he neh hnak i lo i. Neh hnak tu Bible Lai Thianghlim vum a hmadun hnak ah neh hnak um i. Cami Bible Lai Thianghlim vum a kin hmadun mana hallelujah maw, kin hmadun mana thinglam teh maw, kin hmadun mana nun zei maw, kin nun ah kin bawn hnak te, songen hnak te maw, Bible vum, Pathian thutak vum a hmadun lo hnak, songen hnak, khawm hnak, pe hnak te kha he maw, ral neh hnak i cuang lo na. A rei, a rei fang tu, ai, keimah pe man sa ti cang ngaw niang, keimah songen man sa ti, sawn ngen sa man niang, i lo i kho. Pathian Lai Thianghlim vum a hmadun hnak a songen hnak. Pathian Lai Thianghlim a vum a hmadun hnak a pe hnak. Thuthang pha tlang au hnak, bawn hnak, Pathian thangphat hnak, cami he ral neh hnak i. Caman tu nia caan ah ral Satan sual kin sawm ṭiau de he Pathian a ling hlen i kho. Pathian a kin lingpui lo hnak pakhat kha um lo man. Pathian a kin cul hlen, kin sik hlen. Kin sual tuh hnak ah sual sawmtu he Satan i ti ling in ralring ṭiau a sing i, ani tu kin daih dan niu in a ngau liang in vancungmi bang a kawi de i kho. Cen Satan in tu kin cak lai caan ah, kin kul liat lo caan ah Satan he kawi thiam ngai de emaw. Cama a do neh tuh hnak lampui pakhat lek um i catu rauhla thianghlim a kin pe hnak ralvang a imi Pathian ponkam ṭiau he dingpui ngiau a sing i. Ri kin kam in dik lo ngan sumpai kin ngah thil caan um in khai i lo dik cang hnak he a nunpuitu te he Pathian in kham ngai in cawm tu i. Dik cang hnak a situ te, a hnawhtu te tu Pathian a kham ngai a cawm de i ti hnak he. Aw hlen a sing kin ri kam in khai Pathian a kham ngai kin cawm tu. Dik cang hnak sawn he si a sing i ce he Pathian thu a kin hmadun hnak ral neh hnak i. Sual sawm hnak a nehtu sangtu kin i tu hnak ah kin vek sen Pathian in hmuifu kin pe sa tu seh. Amen. Songen hnak nei ri ang. Bawipa kin Pathian kin ang ze tu nia caan ah sual sawm hnak thuhla thawn pehpar in kin thiam tawk niu rel i ing. Na thu tu a nung a i man in kin nun hnak ṭen ah lo nung ruai tu lai sual sawm hnak a nehtu lo kin i ruai tu ṭen hram law. Caan songlawi ngai kin pe Pathian thu ngai thil hnak kin pe mal ang hnak thu na rel kong in Jesuh Khrih min sawn ngen in kin Pathian. Amen.